Hello, ka nam mite ho nabonchauvin nilhah pha. Amasapen in Tony Sangboi keima channel lunglut tah a ve jing ho le ei support ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Tuni thusoh hi koima cha dingin na, eiho Kuki chate dingin anom mo lheh jengin, i it tah u le i ngai tah u nam sepai ho, i village volunteer ho, ei dalhahna chung uva hin eihon imacha bolpeh thei le peh thei inei pouvin. Jingkah ihung tho a chun message ho, group ho iga vet le, ajat jat thina gimnei ho itoh tauvin. Ahivanga chun la, ami, amun lama um ho hi ga call ding kiphat lama um in na, hitia chu aboi khut lai tah ahi jeh in. I melmateu ahung kipan kit tauvin, hiti chun ihin bol pan kit tauvin. Hiche hi eiho mihem hina jal a imacha bol thei inei pouvin. Ima jouse Pathen thilgon a ilah jeng diu ahin. Sah le lhanga sopi u le nao, thu le la ga henom a ihin call ho jouse jong pick up kabolpeh pouvin, nanomo sa hih uvin lang. Kei jengin jong imacha thu kachen kahet lou jeh a chu. Jingkah chu ga ve leu chun, abangin mi ni ibei tauve, mi thum ibei tauve, mi nga ibei tauve, iti. Ai, tia chu group gamtin a pah lha jeng ahin. Hiche jouse jong chu tahsan thei khatcha ana um pon. Hiti chun phat chu akiven, group ho akicheck le len chule, loi le gol ho toh kakihouna jal uva chun, mi thum mi li ho hitante, hitante kiti bep soh ahin na, ahitai, ahi mong mong nai tia. Koimachan thudih ahin seidoh thei pon, 12 pung 1 chan ho a chun. Henge, ka nam mite ho ipi ba ilo diu ham na. Mihem hinkho chu eihon akituh tang thei pon, ki-it lheh jongle lunglen tah in um u hitin, sopi ho, inaote ho, gam le nam a dinga, aji acha dalha a, insung mite ho, angaitah dalha, amaho ana che masa ahitauvin. Hia chu, athisan lonna u kho mohseh ihisah lou diu nikhat le ti pa chu gel u hitin, gal kap thei lai hon kap kap u hitin, hiti chun panna thei thei a pan la hon jong, pan hala jeng u hitin, ga ve leu chun, sopi ho hi athi dan u hi, neiha doh lheh jeng uvin na, kei sanga nahet joh diu ahin, amaho hi hoilai mun a, ipi ti toset aga to uva, hoilai a chu kon ambush ana bol a, hitabanga hi thina gimnei ato ham ti pa hi, ahechen i um pouvin thengpen a amun langa um ho tailou. Hijeh a chu thu hi kiha khol nom lou ahin tuni kho chu. Mi jouse kingui soh jeng ahin, sei ding abei hel jengin. It um mama jeng uvin Ricky loi, Obem loi na, i sopi ho, i loi ho dang dang ho tampi tah ajaovin. Hijongle Pathen lungset in vang, loi le gol adalha ho hi, aban athi be, akisukha be vang chu aum pon, tu dinmun a hi mi li, mi li a chu thu kihung kholdoh ahin keima het dan a hi na. Ipi hijongle, ahinkho chu nungkou kit thei ahi tapon. Amaho, eidalhah tah jeh uva chu eiho hin lungletna ilah diu, kithangtomna ilah diu, i melmateu chu ha kap ma ikap joh diu ti pa hi deisah ahin. Muntina VV ho mitlhi longa ponna a kisen le jong imu uvin na. Amaho chu kahethem mama in, aloi agol ho, umkhom thei hijongle, kingailut dan dan chu asangin, eiho galkap khabeh lou ho hin imacha ihet lou diu ahin na. Jingkah langa hung viral pa i sopi pau bang chu ve leu chun, thal akichoi a, mitlhi longa hitia thu asei jeng hin, a-it behseh jeh a chu. Chule, i nampi uva na, mi jouse hin ilungset diu, i-it diu, itahsan uvin tuni ngai dalha ho chu. Eihon i-it bang uva insung mi, aji acha, anu apa un ichan a it tadem na, hijongle nampi a dinga pasal hangsan ahinau pa chu vetsah a, melma masanga nungchon lou a hitia chu. Hiche lai Jiribam lhanga, Mongbung Sijang area gamsunga chu ahinkho ana bei ahitai. Amaho hin ipi agabol uva hoilai cheu ham ni jong chu ha khol pou tin tuni kho hin. Gal ahi jeh a chu i melmateu na eikap khah u hitai ti pa chu ihet leu apha jengin na. Achetnet adu ada ho chu ha sei pou tin. Tuchan a hi along u vang ha kiboipi jing lai ahin. Aboi kitna khat chu, amaho, i sopi ho, i dalha ho, long hi, dead body hi. Amaho khut a um nalai tabang ahin. Hijeh a Jiribam langa CSO ahin, chule tohkhompi loi le gol ho tua kipei khut lai tah u ahin. Ivang u set le along u jong kimu lou thei kit dinmun ahin na. Hijeh chun Pathen koma athupi pen chu Pathen geldoh u hitin, ijakai hi amaho i sopi ho thilong beh chu ikilah lenna thei diuvin, lunggel lamkai ho seithemna lunggel hin pen tin Pathen in. Chule abe alam a ipohnat lai tah uva sun 12 vel a chu i sopi ho chenna lang, eiho i gamsung mama u Sugnu lam hin bomb a attack ahin bol pan kit u hin Meitei te hin na. Aphat lou dan dan u chu hitia ei um kimvel jeng u abang jengin, hijongle i fel thei mama uvin, Sugnu lam chu Lamka um hon ga del thei hin jangkhai tha na. Hijongle tua a bomb man ho khu nasa mong mong Sangaikot chan ho jong hung lhung thei jeng hitale akilom in asei dan u chu. Hiche ho jong hi Pathen in eipanpi uvin tin, Pathen jaolou a chu imacha ihilou diu, tuni kho chu aneo alen WhatsApp sim thei jouse chu ingui jeng diu katahsan in. Jiri langa isopi ho kigin lou laitah hitobanga toset ahin tou chu. Adeh a isopi pau kaden, mi thum mi lin amat uva alol a, twi panga na, peng peng jou talou a hinkho aman chu. Lungset aum behseh jengin ken jong ka emotional ti sei dam, nilhum ken kahin dan nom mo leu jengin. Heno, hepa ati a loi ho ngaichat di dan dan chu na isopi pau chu. Namu soh kei tauvin, a video chu hin koi khel khel hijongle. Hitobanga chu kichepna inei jeng u ahitan ka nam mipite ho, chule gollhang thahat lai hon. Phatechan gel kit uvin lang, adeh a ji le cha neilou ho beh. Gollhang thahat lai ho jousen, athah beh in. I nam sepai u hi, i volunteer ho toh, i nam sepai ho kom hin bel jeng u hitin, hiti chun. Pan thei thei hin, pan la leu hen, amahon eisang uvin tin, hitia chu i galkap ho jong chu hung machal ding ahi ti jong chu katahsan in. Ana behseh jengin, lha masa langa isopi teni u, Saikul langa kibol teni jong chu, Kangpokpi langa. Tuni kho hitobanga eibol kit na na, isopi u mi li long ichan kit na hin. Kei jong kaloi ngai tahtah. Mi khat mi ni ajaovin hijongle abona chu kasopi hin, Christa jal a. Henge tuni kho hi eiho Kukite dinga athah beh a, eiho thinglhang mite dinga hi kigeldohna khat na inei teitei diu. Hitobanga ti sei dam, hichan thip chan a inom nung uva tuni kho amahon gal ahin pan u hi ivet le. Chule i gal bol mong mong hi ivet le. Amahon eihin kap teng leu bou, eiho hin ikilethuh pan jiu, ikigot pan jiuvin aumin na. Chapang cha jong lang kasei nom chu kasei khel nei ngaidam uvin lang. Meitei te hin attack ahin bol pan jiu chu. Chuteng le bou eiho hin thal agi nge kipan u hite iti pan jiu hin. Ahithei lou vang ken vang lamkai ho katilkhou nom chu. Meitei ten hung kap masang un eihon jong attack bol pan u hite na. Hoilai lai kap thei em ti chu map hi hon. Map dungjuia attack bol thei ham ti pa chu. Hin gong uvin lang mi ho athah lha jeng hitan, chapang jong hitia hi gal umlouna sot kit tah jeh a, kikaptona um talou jeh a. Khopi sunga vah chavai jeng jong um, training jouva, thal choi louva, nom deuva vah jong um kit ahin na. Hiche beh a pan pang u hitin, i gal u hi thipsah tapou tin, non stop in khen jeng leu hen. Gamsung government ho hen lang, i chennau hen lang Pathen pan jong hitia hi, i gunchuna pau chu. Mohseh a hin hisah lou ding tahsan aumin. Eiho jong hin attack bol bol jeng u hite, hithei chan in na Kuki chate ho. Tuni kho hin ve leu chun Sugnu langa hung ichan hung lhung ding ham. Jan khovah kei ta hung pang kit ding ahi, hung pang kit ding ahi i VV ho hin na. Koima cha hi thal choi thei jou, thal choi thei jouse phot hi ti sei da ham. Koima ham um thim thei talou ahin. Meitei te hi mi atam jeh uva hita hi kihom thang jeng ahiuvin na. Kol ning li a Manipur sunga hi. Ya, i gamsunga hung toh khau lam hung thi diu, i hung thi diu tina ahin. Amahon hung kap masang eihon pan la jiu te tia kahin tem nei uvin. Ipi jongle, Jiri langa, tuni khoa i mol lemsan ho, i loi ho janan. Lunggel tah taona na kiman cheh u hitin. Ka puna mama jengin sei ding aumpon, ka puna vale tia penpen a, tong lou a um sanga chu na. Ipi ham khat i bol thei uvem ti pa chu, adia khangthah te hon kigel u hite. Tuni kho hin adia Kuki chate, village volunteer ho ahi, nam sepai samsau ho nahi uvin. Na hapan na jal uva hitia lethuh thei a um ahi ti jong chu, kana jauvin kipa um mama jengin. Eiho le le thi hi pouvin tuni nga chu, amaho hinkho jong na, Abraham loi chun akilethuh phat nauva hi. Mi thum mi li chu atuh lhuh thotho ahin Meitei asan ho chu. Kipa um mama jengin, tabanga galhang te chu ihiuvin. Loi pai thi ta jongle, kei jam tange ti umlou a, hitia chu pang uva khet jeng ahin na, Jiribam langa i sopi ho chu. Hitia chu kap jeng lou Meitei te jong chu, mi thum mi li lang thi kit thotho ahi. Kipa um lheh jengin hijongle, tuni chu, i loi ho nei ha dalhah thim tah jeh uva hi. Akap jong um ding, in muna pengpeng i um diu hin. Lunglen tah in kitilkhouna nei u hite. O, ka nam mite ho. Jan lam le ijakai update kihung bol kit in tin, chule kaga seinom chu jan lha chu. Kikaptona mun lama kaga che in, kei jong chun hitia chu, vlog kamo bol jeng a ahile, kap lou ding khat ong kan kikap doh khat in chu lamkai ho phalna jal in ka cut lha tan na ka video khu. Dosah lou ding um ji dan ahin ei chu. Imacha hetna na kinei lou jeh a chu, gelsauna na kigel lou jeh a chu. Kana bol khel ahin, neocha khat ka video kan cut lha tan. Comment jong ajat jat nahin phoh uvin ka kipah na. Na comment u ka san na jal in ken jong video ho dosah lou dinga kisei ho ka dosah ho chu ka cut lha tan na. Kipah tah in ka channel in vetpeh jing uvin lang ka bol thei sun tia kei jong ka hung pan ahin. Ipi jongle, tuchung gal hi athah beh in kilungtona hung kit ta ha o. Kuki Zo chate ho na umnauvin nabonchauvin Pathen in naching jing tauhen. Kipah e.